Hoile bi ami blessing mangibole napare. Manu blessing manga time te kneel down kuri kena ami prarthana kuri thake. Praise the Lord. Sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai dia ase. Bishi jun pra ami ke, brother, apni ki nimite poila tu jail te ja ase koi kena ami ke bishi jun pra etu hudi thake. Etu nimite aji ami nijor laga life testimony tu ami loi kena ahi ase. Ami laga life tu ama baba shadi kura piche te bishi din hoi ja piche te bi ama laga pet te ami conceive nohoi kena thakishe koi. Bishi tai khan mon dukh prarthana kuri kuri kena he last te ama laga pet te ami thakishe aro ami jonom hoishe de koi kena ama pra ami ke etu koi thakishe. Aro jonom kuri kena olop moina ja piche te ami muri jaishe koi aro. Etia toh sob manu kandi ase. Ami laga dead body loi jabole laga kotha bi milai ase. Hoile bi tai khan deacon, deaconess, counselor, pastor khan sob milai kena last te ama laga busti laga pulpit te ami nimite last prayer tai khan loishe. Ketia tai khan prarthana kuri kena amen koishe, ami laga chuku bi khuli kena paishe de koi kena ama pra ami ke etu koi thakishe, etu koi kena paishe. Ketia ami 5 saal hoishe, 5 saal hoya time te bi ami laga ghor neighbor uncle pra tai nijor laga bunduk sapha kuri kena thakia laga bunduk pra najani kena guli toh phuti jaishe, bunduk toh phuti jaishe. Etu time te bunduk laga muk osor te thakia ami ke guli toh lagia nai. Ami laga thing aru thing majot pra guli toh jai kena ami laga life toh bachai dia ase de koi kena ama pra ami ke etu hodai koi kena paishe. Hoile bi ami kiman ketia dangor hoishe, nisa pani khabole shuru hoishe. Ama laga kotha namani bole, namani kena thakishe. Baba tu sarabi hoi kena pai ase. Ami bacha time pra he ama pra bishi samjhaishe, bacha, apni tu church laga pulpit te aru bi wapas jinda hua manu ekta ase. Etu nimite Isor janibi. Isor laga kotha manibi, bia jis nakhabi, ami ke ama pra etu koi na paishe. Hoile bi ami ama laga kotha mana nai. Ki tu bia jis ase, chokra time pra sob khai kena ami aishe. Nisa pani khai kena thakia homoi te bi ami gari pra eman Rangkhang te gari palti kuri, kuri, kuri kena bi ami ke accident hoishe. Hoile bi Isor pra ami ke bachai dishe. Pani pra, pani current pra loi jai kena ami ke eman deep pani te loi jaishe, hoile bi muribole dia nai. Kuntu turning jaga te pani aru pani laga lagi hua laga jaga te ami ke pani pra phelai kena kinar te phelai dishe aru ami yate bi jinda hoishe. Kiman Rangkhang ase, tate pra ami giri kena hodai jokhom pai thaki, hoile bi Isor pra life tu loi jabole dia nai. Khun pra ulti kuri kena 7.5 months ami bisna te adha mura. Kun pra bi ami tu bachibo bhabna kura nai. Manu khan sob pra bi tai tu ketia muribo na, etu hi bhabi kena thakishe. Hoile bi tate pra bi Isor pra ami ke bachai dishe. Ketia pra nisa pani kha nimite misa kobole olai, manu ke thokabole olai, bia kam kuribole olai, chor kuribole olai, etu time te bi manu laga mar bi khai. Bishi andhera pra bachai, bachai, bachai kena aishe. Hoile bi ami Isor ke lua nai. Ek din achanak ami maiki loishe. Maiki loa piche te aro ami bishi bia hoi jaishe. Ami ke maiki bacha ekta jonom hoishe. Etu time te bi Isor laga manu khan pra koishe, "Oh, etia bi boli hobi, nohole apni ke andhera aru bi dikhai ase," koishe. Hoile bi ami biswas kura nai. Ami bia hua dikhi dikhi na tai khan ami laga bia dikha pra koa ase koi kena ulta tai khan ke challenge kuribole shuru hoishe. Rasta te log paile bi kotha nukure. Etu nishina ek din achanak eku galti nathaka bacha achanak bimar pra, minor bimar pra achanak bacha laga life mori jaise. Bacha mura time te bi ami boli hua nai. Bacha mura laga dead body te ghor manu khan eman kandi kena thakishe. Hoile bi dead body chari kena ami nisa pani bisaribole jaise toh. Ketia ami Isor toh luishe, bishi regret hoishe. life te nidikhibole laga bacha laga dead body tak bichari kena ami nisa bicharibole ja manu ami ase toh. Ami nijor laga mon te ami bishi marishe. Bacha muri ja piche te bi ami phuli hwa nai de, guys. Ketia ama pra kam phutai namani, maiki pra kam phutai namani, nisa pani bikri kura laga jaga te tu taikhan pra kam napataile bi ami kam kuri thaki. Ma ke kandibole di kena ghor laga saman loi jai. Maiki ke kandibole di kena ghor laga saman tu loi jai. Nisa pani kha nimite puthu banai dise ami ke. Ama kanda bi mon te nebikhai. Maiki kanda bi mon te nebikhai. Ketia ama Sunday te church te jai kena ahibo. Ghor te ami nisa pani khai kena, playing card khili kena, pakla nishina pabo. Etu time te ama para kobo, "Bacha, at least Sunday tak te toh church te jabi na." Ama laga kotha ke ami jawab di, "Ma, church te ami buhibole laga bench toh bana nai toh etia tak. Ami buhibole laga bench bana piche te ami church te jabo." Ma laga kotha ke ami etu koi kena hasai di thaki. Ami laga life tu ena thakishe. Ek din achanak Isor manu khan para aru koishe, "Bhai, etia bi apni Isor laga osor te ghurai ahibi de, aru andhera ase." Hoile bi ami mana nai. Bishi bishi nisa pani khai kena thakishe. Manu para hisab nukura laga life ekta thakishe. Ami kuti berai manu para chor, bodmas, gunda matai laga manu ekta thakishe ami. Kunba laga ghor te ami pani pias laga nimite pani mangi kena pani khaile bi, choka bitor te ami ke pani dia manu ke ama baba para gali kuribo. Kile eman letra manu ke eman bhal kapra pani tu khilai dia ase koi kena. Ami kuntu jaga te jaile bi ami laga back side te manu khan finger point kuri. Ami ke cha dikhishi koile ama baba para nasamjha manu. Ami ke laga kisa koi, manu laga time pass nimite thakishe ami. Manu laga din khata hobole nimite thakishe. Ami laga life tu ekta chokor laga life ekta nishina thakishe. Kuntu jaga te ami pungjile bi chor ahise koi, saman biya kuribole ase koi, ami laga life ena thakishe. Ek din achanak aro Saitan para ami ke bishi use kuri, kuri, kuri kena ami ke rakhishe. Etia tu colony manu khan para khin, sob manu para ami ke khin, kun para bi ami ke bhal napai, ami ena thakishe. Police gari ahi kena ghor para ami ke uthai loi jabo thana te. Ami enaka thakishe. Ami nimite bhai bhoni sorom, maiki ama khan sorom, enaka thakishe. Ek din ami sikari te jaishe jungle te. Ami horen ke marishe. 2 seconds nishina ami khushi paishe. Aji toh horen toh moraishe toh na koi kena. Hoile bi ketia nami kena ami saishile, horen nohoi. Manu ke mari di kena thakishe toh ami. Etu nimite ami bishi bhoi khaishe. Etu nimite ami laga bunduk, ami laga dao sob philai dishe moi. Ami para mari dia manu ke bukishe. Tai laga bunduk, tai laga dao, komor te tai buki kena ami jungle para namia time te bishi thuk pani bi suki jaishe etia toh. Pet chal hoi jaishe. Opor te saishile akas, niche te saishile mati, modot kuribole manu nai. Etia toh thuk pani bisarile bi napai, pani pias laga nimite. Etu time te ami Isor ke maaf mangishe. Isor, maaf dibi de. Utu din nopunchibole nimite ami ke bishi apni para mata asile. Ami hi kotha namana ase. Ami hi noha ase de Isor. Ami laga komor te manu bukhi kena moi Isor ke maaf dise, mangishe de. Pani pias bishi lagishe. Pani nai. Thuk pani tak bi napa, bhabi sabi. Etu time te ami bhabishe, oh, hell te bi enaka hi dukh pabo tu na. Kola khan sob suki kena. Bishi ami Isor ke maaf mangise. Jungle te hi moi Isor ke maaf mangise. Jungle te hi moi Isor ke nijor galti khamai mangise de. Hoile bi ki kuribo? Utu din nopunchibole nimite Isor pra ami ke iman kisim line pra mata ase tu na. Hoile bi moi mana nai tu. Etu ami pra mari dia manu bi Isor pra ghin kura manu nohoi. Tai ke bi Isor pra repeat, repeat, repeat calling kuri thaka manu ase koi. Kisim line pra mati thaka ase koi tu Isor pra. Isor laga kotha namana pra ami duijun log pabole dise. Iman dur dur laga ekta jungle ke log pai kena accident hobole dise to. Tai bi Isor laga kotha namana pra, ami bi Isor laga kotha namana pra jail te ami punjise. Etu nimite ami jail te etu time te ami mon puli hoise. Jail te Isor ke maaf mangise, Isor, ami laga life te etia to apni nimite hobo. Ami laga last saas, ami laga saas khotom noha tak moi apni laga naam ucha kuribo. Ami laga saas khotom noha tak moi apni laga kam kuribo. Ami ke ekta chance dibo paribo na naparibo? Isor ke ami bishi maaf mangise. Ketia ami ke bishi olop moina ja piche te court pra bail out kuribo laga order aise. Etu nimite ami bail pra, jail pra ami olaise de. Isor loi kena olaise jail pra. Etu piche te ami Bible dhuri kena church jaise. Ami laga ghor te ami fellowship kuribole shuru hoise. Kiman churches ase, tate jai kena ami testimony koi, gana kure. Etu time te manu bishi pra ami ke hasai de. Manu ke mari dia piche te church jabole jani ase. Accident hoi ja piche te Bible dhuribole jani ase. Manu ke mari dia tu Isor pra bi maaf nidibo, kunba pra tu ena koi. Kunba pra tu Isor pra tai laga life te tu maaf dibole bi nohoi aru church te jai ase. Manu bishi laga awaz ami eneka huni thakise. Church te jaile bi ami middle row te front buhibole napare. Sob pra last bench te ahi kena ami chupchap buhi thaki. Church te speaker khan pra kitiaba heaven te hath uthai kena nijor nijor blessing mangi kena prarthana kuribo kena prarthana kure. Hoile bi ami blessing mangibole napare. Manu blessing manga time te kneel down kuri kena ami prarthana kuri thake. Isor, apni ami ke maaf dibo paribo na naparibo? Isor, apni ami ke ekta chance dibo paribo na naparibo? Aji moi galti kurise. Hoile bi nomora tak apni laga atma harai ja etu bachabo moi ke, moi chance dibo paribo na paribo? Manu blessing manga time te bi ami maaf mangi kena ami prarthana kure. Ami eneka thaka time te manu bishi jun laga kisa nimite hoi jaise. Isor loa piche te bi manu bishi jun laga kisa nimite ami thakise to. Eneka thaka time te aru bi ami ke complainer khan pra aru bi jail te halibole laga order anise. Complainer khan ahi kena aru bi ami ke jail te hali dise. Bishi ami mon bikaise. Isor, ami jail te nogusibole nimite aru apni laga naam ucha kuri ase. Itya toh moi apni ke promise kurise nohoi. Lifetime moi apni nimite ase. Kile ami ke aru jail te gusai dise? Bishi ami kandise. Olop pra ami backslide hua nai. Aru ami dui bar jail te gusa toh 2 saal nimite ami ke sajai paise. Itu time te ami Isor ke prarthana kurise. 3 din bhitor te ami khabole mon thakia nai, humabole bi napare, mon bi aram nohoi kena thakise. Hoile bi ek rati Isor pra ami ke takat di kena ami ke dikhai dise. Itu piche te ami mon shanti hoise, mon aram hoise. Itu piche te ami jail bhitor te bi Isor kam kuri kuri kena ami 2 sal ami laga sajai tu katise de. Sathi bhai khan, ketia ami sajai khotom hoi kena jail pra ami bahar te olaise, Isor pra moi ke alag chulaise. Psalms kunba pra koi kena ase, sathi bhai khan. Isor pra kam kura etu din tu rukhibi koise. Isor pra modot kura din tu rukhibi koise de, ami khan sob ke. Isor pra ami ke etu koise. Oh, mon chutu nokuribi de. Apni laga hat pra he manu ke thuri kena healing kuri dibole ase to. Apni laga hat thuri kena manu laga, manu ke thakia Satan tu khetai dibole ase to. Apni laga preaching pra manu puli kuribole ase to. Apni laga kotha pra manu bishi jun laga mon aram pabole ase to. Isor pra ami ke etu koise. Isor ke ami bishi thanks dise de. Etu nishina sathi kokai bhai, didi bhoni, baba ama khan, Isor pra ami ke kisim line pra cholaise to. Isor pra ami ke kisim line te use kurise to etu biji te. Church te jai kena last bench te buhi kena mafi mangi thakia manu moi ase. Front te buhibole napare, middle row te buhibole napare. Hoile bi etia Isor pra ami ke ki kurise? Front bench te nohoi, pulpit te khara hobole di ase to. Manu pra ami poila ami chor ase, bodmas ase, finger point kuri thaka ase. Hoile bi etia manu pra moi ke ki koi? Prarthana kura manu ahi ase de. Respect kuri. Ami ke nohoi, Isor ke kuri ase to. Poila to ami ke iman bhal cup pra kile pani khilai ase koi kena thakise manu pra. Hoile bi etia ami kuntu jaga te pungche? Ami nimite bhal cup tu sai kena tai khan pani olai di. Bhal thali tu sai kena tai khan bhat khilai di. Isor laga morom bishi bhal ase, sathi bhai khan. Isor laga morom tu ketia bi khotom nohoa laga morom ase. Kiman jun Isor najani kena thaki ase. Ami laga life testimony huni kena Isor to lobi de. Isor najana tak hodai din dukh dikdar te thaki, andhera te thaki, chuku pani te thaki, manu pra hisab nukuri, manu pra reject kuri. Hoile bi apni ketia Isor lobo? Isor pra hodai modot di, hodai khushi di, hodai aram di. Aji bi kiman jun bimar pra, dukh pra, kisim line pra apni problems face kuri kena thakibo pare. Mon chutu nukuribi. Isor pra koa tu tai pra kura laga kam, tai laga din tu rukhibi koise to. Isor pra ei sob tu kam kuri dibole ase. Etu ase. Etu nimite sathi kokai bhai khan, didi bhoni, baba ama khan, ami laga life testimony eman de ami koi dia ase. Bia napabi. Chuku pani nolai kena, nakandi kena, kobole ami bishi try kurise. Para nai to. Isor pra morom kura yat ahile, najani na chuku pani khiri jai, kandi jai. Kile Isor laga morom tu bishi bhal. Upai nathaka jaga te upai ani di. Hope nathaka jaga te hope ani di. Bishi jun pra reject kurise. Hoile bi etia tu Isor pra every corner ami ke use kuri ase. Bishi bhal Isor ase. Etu nimite etia bi kiman dukh taklif te thaki ase. Ami duijun hi Isor to loise koile, piche te nohoi, age nimite pathai dibole ase. Puchor nohoi, matha karne banai dibo. Niche te nohoi, opor karne uthai dibo. Bimar bi healing kuri dibo. Apni la problem solve kuribo. Bacha napai kena thaki ase niki? Ami ke Isor pra ama laga pet te ani dia nishina apni ke bi ani dibole ase to. Job napai kena thaki ase niki? Rasta khulibo. Life partner nimite dukh pai ase niki? Isor prai dibole ase. Etu nimite ami khan Isor laga din tu rukhibo. Bimar hoile bi ami khan Isor ke tu pahori di kena jadu sai, kunba jadu bana osor te jabo. Isor ke bia pabole nidibi de. Faith tu thakibi, aru Isor ke biswas hoi kena thakibi. Isor para sob kam kuri dibo. Ek din ami jail te repeat gusai dia homoi te ami backslide hoise koile, aji moi dunia te Isor laga naam ucha kuribole naparibole thakise toh, utu din te tak bi ami bear kurise toh, jitise toh temptation. Etu nimite aji Isor para ami ke cholai ase. Sadi koi bhai khan, bishi lamba ase. Hoile bi apni khan kiman jon para alsi nukuri kena saise, sob laga opor te Isor he bless kuri dibo de koi kena ami iman te rukhi ase. Ami khan next laga video te aru log kuribo. Praise the Lord.